Diario de Owen Wright, 13 de julio de 1940. No puedo dejar de pensar en personas ahogándose. Por suerte, desde ahí arriba no podemos ver lo que ocurre cuando un barco se hunde, pero sí puedo imaginar los horrores que ahí se viven. Nos acaban de comunicar que HMS Cossack ha llegado a su destino final, pero sé que muchos otros no lo han conseguido. Hemos hecho todo lo que hemos podido, pero ha sido inútil. La Luftwaffe es superior numéricamente, y por cada avión abatido aparecen 3 más. No sé qué hacer. Ninguno lo sabemos. Estamos cansados y enfadados. Esto es como un suicidio. Odio estar aquí encerrado en la base aérea sin poder luchar. Intentamos pasar el tiempo jugando al dominó, pues soy malísimo. Ya he perdido todos los postres de mis raciones del resto de la semana. Me los ha ganado Richie Llewellyn. Menudo tramposo este.